Eh, my God! Waire bakoba nti okubonaabona ti kufa, wabula eriyo embeera ekutuukaku mu bulamu wabona nga oyagana omuntu oba afiire. Olunaku lwa leero emboozi yetulinayo tesanusa. Mu disitulikiti y'e Mayuge eriyo omukyala azaire omwana wabula nga omwana ono aziramu lulimi. Omwana ono enhindo dhaziba obutuli, omwana ono aliku ebitundu bibiri eby'ekyama. Omwana ono alina obulemu nti ebigere byefuna n'ebintu ebindhi. Omwana akaaligho mulamu ali kughera wabula nga embeera ye abasawo bakobye nti yainamiza era bali kutya nti ku cases dhebagire nga bafuna eyo ono oba oli agho yandibalemerera. So n'amawulire agaligho, omwana ono mumute mu saala dhaimwe musabire Katonda oba oli agho amuyambe, oba oli agho n'abasawo abawe amagezi ag'amaani baboneke nga bamukolaku bamutereza. Omwana okuweera tali kwisa bulungi, kasooka azaalibwe yalobye okulira, so ebintu emboozi yona ya bya kwewuunia. Keesi eno mbe tugibonangaku. N'ebyo bye twidhye okubakobera muli ku YY Media. Mwebale kubaaku abeefuiriza akaire ni babona emboozi dhaife. Tutaamu obwire tuleete ago agali ku muntu owa wansi, oba oli agho tubone nga tukyusa embeera edh'abantu baife, kuba ndidhi buli ghe mubona amawulire gaife mulimu eky'okwega kye mufuna. Nze Yolisigira Yazid. Abakaali kusubscribinga, musubscribinge. YY Media. YY Media. Your best YouTube channel. Yeah. YY Media. Omwana ono yazaalibwa wali mu idwaliro erya Baitambogwe Health Center 3 mu disitulikiti y'e Mayuge, era nga omwana ono yewuunisa oluvannyuma olw'okumuzaala maama we olwamusindiike n'afuluma ati bagiire okumuzaala nga aliku ebintu ebitali bya buliidho, ng'ali oti kirikoliko aye ate nga mwana. So byewuunisa, embeera y'omwana ono yewuunisa, ebimuliku byonabyona byewuunisa. Omukyala Nankwanga Jamawa ni maama w'omwana ono. Omukyala ono mutyamye wa ku kyalo Wante mu igombolola ery'Eimaniro, era abaire nga mabunda ng'asuubira okufuna omwana ow'omusanvu. Jamawa ono abaire nga ali n'abaana mukaaga, wanzaalo mukaaga, wabula mu Covid muno omusaadha we yamusaba nti amwongereyooku omwana ow'omusanvu, era nga omusaadha wa Jamawa ono Waiswa Isima abaire yeegombanga inho omukyala ono amwongere ku mwana omulenzi. So olw'okuba nti Jamawa yali ayenda obufumbo bwe n'obutaniiza mwami we, we yali awulira mu bulamu bwe ng'akooye takayenda kuzaala, yakoba ati kankole omusaadha wange kyayenda, era mu Covid muno Jamawa yafuna olubuto ng'ali kwenda azaire omusaadha we omwana ow'omusanvu, baboneke nga ba mu bufumbo nga busanufu ng'ezira aniigira mwine, kuba yeena ayenda obufumbo bwe ng'omukyala. Ono abaire n'enda ye ku kyalo eky'Ewante, era nga buli muntu akoba ati Jamawa ku luno yaja okuzaala nga enda ebaire mbu nga nene, nga teri ya buliidho, nga mnene inho, nga amabunda ge omukyala ono manene, aye nga buli wabita mu senta awo okugyaku amaadhi, abantu nga baali balowooza nti. Oba jamaa we aja azaala babiri kuba enda ebaire nene. So omukyala ono olunaku lweidho ebisa byatandise okumukuba, ebisa byatandise okumukuba oba okusindika nga awulira nga anaatera okuzaala. So omusaadha we kyeyakoze yamuta ku bajaji, pikipiki, yamuvuga paka ku idwaliro lya Baitambogo Health Center 3 mu district ye Mayuge. Weyatuuse eno yamazeeku ku ebbanga nga lya dakiika 23 n'omwana yabaire atuuse. Ono yazaala omwana, yazaire omwana, wabula omwana ono wabyewuuno kuba n'abasawo bakoba nti yabeewuunisa. Omwana ng'otereku nti yazaalibwa nga mulema, aliku obulema, amagulu gesiba. Ekyasize kukanga basawo kwe kubona nti omwana ono yalobye okulira ng'abaana boona boona ebaba. Omwana yalobye okulira, era abasawo kye bakoze batandika okumutolatoola, okumunirizaku mu nhindo, mu kanwa, aye bagira okubona nga enindo dhe ntini inho era nga dhaziba okwisa alwana bulwane, era nga abasawo bagira okumwekebedha okubona nga omwana ono yabaire azira lulimi, yabaire nga azira lulimi mu kanwa nga abantu abalamu. N'ensonga eyindi nti omwana ono yazaalibwa nga omutwe gwe mugonvu inho, gulimu amaadhi. Omutwe gwabaire mugonvu nga gulimu amaadhi, nga n'olugombolola, the spinal cord, nga embeera yerulimu ti nungi, era nga abasawo bakoba nti ono yabaire ate n'oguntu oguzimbu, yabaire n'oguntu omwana ono ogwamuzimba einhuma eno ku mugongo okumpi n'akabina, nga oguntu guno gunene inho, omuzungu agweta tumor, nga kinene inho. Era so yabaire embeera ey'omwana ono nga yewuunisa. Tiyakomye okwo, omwana ono bagiire okuzuula nga alina ebitundu ebyekyama bibiri, aliku eky'omusaadha yabaaku n'ekyomukazi. My God, Katonda wange. Nekyo ono omwana aye nga mwana wa byewuunyo. This is a strange story, so strange, weird, bizarre. Ng'aliku ebitundu bibiri, eky'omuwala n'ekyomulenzi. Omwana ono tiyakomye okwo, yabaire nga ebigere bye byegedha, oba bakyeta crooked, nga byegedha byefuna mu biti. Aye ekyewuunyisa nti yabaire nga akaweera, nga abasawo babona nga omwana ono mulamu, nga mulamu bulungi, nga akaweera, wabula yalobye okulira. Ate nga ba elders batukoba nti omwana yena alina okulira nga yakamala okuzaalibwa, n'ekisooka akabonero akalaga nti omwana oyo mulamu, era n'akabonero okulaga nti aidye ku nsi okwanganga ebya byona byaja okwaganaku ebizibu n'amasanu. So naye embeera omukyala ono, maama w'omwana ono, tutujja kumubalaga kuba abaire nga embeera yali muti nungi. Of course abaire ali kulira inho olw'omwana we, era nga aziriike n'okuzirikaku olw'okuboneka nga oluvannyuma olw'okumisinga omwana we, kuba enda eno omukyala ono batukobere nti abaire agyenda inho, kuba ebaire emumena inho. Omwana ono mukuzaalibwa kwe, first of all mama yankobye nti abaire tawulira nga omwana asamba bulungi munda. Oba ekyo kireetebwa because the limbs edda down diri curved. Omwana aba tasobola kuzaana bulungi ng'ono omwana ali normal. Yes. Then n'ekindi, bwe yazaalibwa, mu kuzaalibwa yena yena tiyaliriirewo, tiyabwikwire ku munwa, yagezaako omutoolamu ebintu mu kamwa ni mu nnhindo, aye tiyalize. Aye yasigala nga mu kalimu akakaweera akatontono. Then einhuma. Ayinawo kyetweta spinal bifida, olugombolola olwo lweinuma tilwatondebwa bulungi, tilwa, yes, nga bwenkulaze wale. Kuliku kyetyuma. Yes. Kuliku kityuma. Kyekizimbu kiti ekyetweta spinal bifida, whereby it wasn't formed properly. Where oyo gundi olwo lugombola gano amaadi gano mwe gatambulira, the spinal fluid mwe gatambulira, ate it connects the brain, whereby if the brain is damaged, ebitundu ebisinga ebyomubiri first will be damaged, eh? Ebigere tasobola kutambula. Then we looked at the eyes, they are not formed properly, they are not of normal size. Even the nostrils, obuyindo butinino. So when agezesa ku sucking out mu penguin syringe, osuckinga excretions nga tidivaayo bulungi, ng'obuyindo butinino, akatuli katini okuyingizayo that to suck out so that I can assist in breathing well. So it failed. Even the ears, they are too small for a normal baby. Amatu galina okuba nga they are of the same size again to compare to this normal baby. Then we looked at the chin, kano akamwa kamwa katinino ni kano kachini katinino. Wogeza to open the mouth, katinino, you just force it to open. The private parts. Then the private parts, mu kutondebwa it was trying okutonda eky'omwana omulenzi. Again kyamala kyatondawo eky'omwana omuwala, ofa kiti kitegerekekana bulungi, yes. Then the head, when you touch the head, omutwe gubeere too soft, filled with some fluid neat ku at the back of the head, we call it at the occiput, eh? Ngabeere nga mulimu amaadi mangi. Abasawo batukobye nti twogereko n'omusawo, nurse oba midwife yamuzalisa, yatukoba ebintu bingi, wabula yakuba nti omuzaire ono yamubuuziza, yamutegeeza nga weyali nga tajja kunwa eddagala. When I interviewed this mother, yankoba ati namubuuziza embiro, yatandika mu mwezi kyokunwa eddagala ng'afunye olubuto. Yankoba yatandikira ku myezi 5. Ife mu busawo, omukyala wategeera nti tali ku bleedinga ate tali ku family planning, aba asuubira nti afunye olubuto. Wokitegeerera oyidda mu eddwaliro, twakukebera oba oli lubuto. Eriyo obukerenda bwe tubawa, tuweta bu folic acid, butera ino okuyamba mu ebyo ebintu, those abnormalities okuba nga tidibaawo. Yes, so she missed the chance ey'okufuna obwo bukerenda. Then nekindi, oluusi omukyala ono ajja okufuna olubuto ng'ayinamu endwaire. Buti wabaamu endwaire edo, bw'afunamukuku akantu akamuteteganya, alumukira muki mukakiriniki oba muka drug shop, yakola kyetweta self medication. Bamuwa eddagala erikontana n'ekitonde kino ekiritondebwa munda mu kaseera ako. Ago amakerenda ago gateteganya okutondebwa kw'omwana obulungi. So nga bw'onaida mu ddwaliro, tujja tegeera emyezi gy'oliko, tukuwe n'eddagala eryetaagisa mu kaseera ako koba ng'olimu. Baaba w'omwana ono akobye nti embeera eno yandibanga eva waibwe, nti kuba mu kika kyaibwe eriyooku eyazaalakuku omwana era ng'ali mu kikula nga kino, nga mulema, ebigere byefunafuna. So yakuba ati kisobola okuba nga kino nekyalo ndwaire. So eyo nembeera eriwo. Wetuviire mu bitundu bino nga omwana akaali mulamu.